Жиги, ассалаумағалейкум. Өзіме бір реклама жасап жүрейін инстаграмыма. Енді көбісі сұрайды, неге түріңді көрсетпейсің деп. Менің түрім барлық жерде бар, инстаграмда и өзімнің вкамда да авада тұр. Егер де осы фотолардың бәрін көріп и лайк басып и маған жазылғыларың келсе, жігіттер, астына ссылка қоямын, описанияға кіріп мені қолдап кетіңіздер жігіттер. Бұйырса 2000 подписчикке жетеміз. Джиги, барлығыңызға салам алейкум. Андуша рахмет, сіздердің мынандай кәм жоск поддержка көрсеткендерің үшін. Енді өздерің көріп жүргендеріңіздей апта сайын видео шығып кетті. Иә, мен әр видеода айтам, күнде шарам видео деп, но просто деген менде қазір соңғы кезде шаруа көбейіп кетті и жұмыс. Самый главный бұл жерде жұмыс. Менде деген тек YouTube емес, былайда да жұмыстар бар, сол үшін деген қолым босамай жүр. Енді сіздерге тек мен бірден айтқым келіп отыр. Осы видеода енді мен бір серверде ойнадым. Ол жақта енді жақсы контент шықты деген ойдамын. Енді оны қазір өздерің көретін боласыңдар. И мен осындай контенттен кішкене шаршап кеттім. Кішкене демалып, отдых алып, анандай бір аман қалу деген сияқты бір сериал қылып сіздерге әдемі қылып түсіргім келеді контент, но кішкене выживаниені көп қылғым келеді. Сіздер комментарияға жазып кетіңіздер, келесі видеода бір басқа бір әдемі серверге кіріп, сияқтан әдемі контент шығаруға тырысам, чисто выживаниемен. Сол үшін бауырлар, сіздерден қолдау сұраймын. Осы видеоға, если 5000 или 6000 лайк жинайтын болсақ, сразу видеоны шығаратын боламын, сіздерге обещать етемін. И келесі видеода кездескенше бауырлар, от души барлығыңызға. Иә, жерге бірден ұмытып баратырмын, если біз деген активность жақсы жасайтын болсақ, мына видеоға көп лайк и көп комментарий болатын болса, бұл видео трендке шығады. Мен сол трендке шыққанын қалап отырмын. Ева мая, новый сервер, күнде новый сервер дейді. Кырып алып тек, бәрінде серверге бар тек, айрамыз ғой жүге, бой. Так, біз азмаз компонентуна жинау алдық, мен қасымдай кәзір Merlin, қазір мегізден керет, ева аманда шүрді, шүрді, бір кішкентай болса да. Лам, жүге. Все, мен кірдім, қатып отыстайым. Кырып отысын ба, все болды, от, ләқті шеш. Да, жүге, енді осы сервердек қазір выживать етеміз ғой, дамаймыз ғой, чисто бар ғой. Если баса жүрім ғой мен видеоны тек сразу тек. Халява ғой, халява джиги. Прикинь, жолдан келатырам ғой, ағаштарды заттар фармить етті да. Даже бір труп жатыр, труптың ішін қарасам сломанный калаш жатыр ғой ішінде. Ёмай, так, Мерлин, сенде калаш изучен еді ғой, да? Ба, білмеймін, қарап көрейінші мен. Қарақ пара. Сенде калаш изучен болып жатса, болды ғой. Халявный калаш қой жігіттер, калашты жүндеп береді қазір. Опа, ажақта бір адам жүр. Ажақ, адам кетір, адам кетір. Опа, болтовка мен. Маған болтов кімет отыр, қаш құрсын. Уаа, жеке қаш. Жеттер қашай құрсын, мұнақта деген зверлер жүркене. Натури звер адамдар жүркен. Қазір 30 онлайн жүктерім. Так, танкы бар екен, и корабль бар екен. Үстінде барлық информация бар. Сөйтеміз әйелі. Қыста деген ресурс көп сияқты ғой, менің ойымша. Қысқа барамыз әйелі, а? Қысқа тұрған жақсы, иә, бір W14 па, кішкене горд жаққа жақын тұрған. Так. Жиги, онда сетейік, онда ар жаққа қарата островқа кетпей қойық, бізге островқа баратын болсақ, лодка керек, корабль керек дегендей. Солай ма? Саған жібере берейік пе онда? О, имам, наймандығырақ қаяқта жүр жігіттер. Жап жаңа мынаяқта жүрдік, мынаяқта. База жүр. Так, онда қазір жаяу бара қоямыз бірдеңе қылып шық. Шошқа кеңді өлтіріп жіберейін, шошқа кеңді. Шошқа кең, қалайсың бауырым, амансың ба? Бірдеңе айтайын деп отырсам. Өліп қалғаныс. Әкел маған кабанчиктерді. Пока что ресурс жинап жүрген кезде мына кабандардың кучендерін айыру үшін дайындап қойыпсың ғой бұрыққа тек. База жоқ ғой. Так, опана, кучені бердім. Қашпарат бала. Тағы біреу бердім, кетті бала. Үй! Өлмей қалған несі анау кәдімгі жаман қашпаратыр ай, прикинь. Көкең әне кетіп баратыр ай кәдімгідей. Ош, бері кел. Шошқаның артынан. Оо, трех очковый. Нанғыр. Көкелер келді не қай. Ширин шиды, достар келді оның. Бізді гасит етіп отыр жан жақтан. Жынды келең, достарын шақырды ау деймін ана парацы. Прием, атакует. Так, на жерде керек емес бір шлактардың бәрін переброк жасап тастай жігіттер. И потом жаймен Марлинге қарата двигаться етеміз ғой жігіттер жай-жайдан. О, не салып тастаған мынау деген? Говно салып кетті. Сен кәм, жо, говно емес, сен вообще кәм чисто металл ма не жігіттер? Ема біз серверге мен жалып жаңа кірдім. Марлин уже база жоқ, даму алыпты. Даму алған ма? Жоқ, сол айтып отырмын ғой мен. Марлин деген жоқ, даму алған деп. О, коптер бар еще. Жиги, в общем, деген бұл видеода біздің жігіттер енді қазір деген енді былай-былай ғой.
Марлен біздің көрші олады. Өшін бір үрімізбен көрші оламыз, мегізден екіміз. Өшін бір үрімізге қаз көмектесетін боламыз. Марленің да видеосында осында көретін боласындар, чектер. Есі үші мені сәлем айтыңдар. Комментарияға. Енді азыма заттар фарметет тастық, ес одан кейін барып. Арғарай виживания ғой жәймен жәймен. Калашик түлтіп тұрансың базукамен. Серьезно? Базука НРКВМ. 256 разыдной түрт ракетница. Серьезно? Серьезно? Ты жүрсің бар? Кингбокс түскен соң сразу. Сразу маля, емай, емай. Калаш өзің тұрайырсың. Тимая тұрға, менде де ресурс бар. Нағарыңдар, шектер. Нағарыңдар, просто... Почти 300 разрывной. Мегзин, сенде орын бар ғой, да? Жәмен стройтет тастай өршіш, мен саңыз ресурстарды бердім. Я-я-я. Мына кімнің Мерлиннің көршісі оламыз, өшім. Кендер, нәзген, нәзген, кендер. Мерлин, өшім, қорғайым дейді ол бізді бірден әдейм ә, өшім, есілі чеха ауарласын деген дейгіліп тұр ол жіктер. Так. Айтыңшы комментарияға қандай үйін, нәнзіт емес па сен, біздің үйді барын сен. Біздің үйді бір сешкілі қырса олды рейдетік бетеді. Так, жегем, ондай олатын болса орғы, менде енді как бі админның берген подаркісі орғы, оны білесіндер ол, мен бұй сүйірді алып бетем ғой ондай затты. Өшім, бізге деген азмаз подарк енді киттен деген маған осындай заттар өткә сіздерге көрсет жүрейін. Қайсы так, мынаның X-Line деген мет ресурс беретін түрі, қайсы? Чисто лайн ба? Так, все. Опа, бензопила түсіп алған ғой датавой. Йо-майо. Йо-майо. Мегзин, кел кішкене шкафты бір қарап жүр, өзі өзің былай-былай. Так, ема, жеге. Өші деген бар оғам, көкөң бұл байып кеткен соң ғой жігіттер, бір айтып бір сөзбен айтқанда. Так, өшім, үйді дастор етіп тастық жігіттер. Бізде енді ресурс жеткілікті. Так, біз қайықта тұрқ, біз деген нәқтамызда қан, надан бұлай оларсақ, карга деген лута жетілмеген, карганың ішіне білесіндер қо, басында деген важны, бұл луттардың барлығы. Жеге үшін біз чисто каргаға қо, каргаға қо, кеттік. Опа, нәқта үйлері бар екене, как раз рейдететін, йо-майор жеге. Қазір бәрін сервердің бұчтын шығарамыз қазір. Тауласы? Бәлін, кетіп баратсың ба, нефтивышка? Тос нефтивышка деп бұл? Карга құрсын. Немен, нефтивышка ұлыта тетіп бүдем за? Прощай, прощай! Каргамыз ай, каргамыз жіктер, өшім карга жетіспедіге. Кетіп қалып, дала еші тұман. Так, өшім енді, неде ұлса енді нефтивышка ұлыта жету керек болып тұр. Кішкентай осы ұлып тұрған шар, елі үлкен елі кішкентай өшім. В любом случае, айтеу лута чету керек болып тұр жігіттер. Кішкентай ма, кішкентай. Кішкентай ма? Има, дала тұман дым көрінбейді. Вообще, наша кәм жесткий компания ғой жігіттер. Трипламыз ғой, трипла, трипла жүрген келген. Любого тене ғой. Айыр жүрген тұр қой үшіміз тек жігіттер. Болды ғой. Кеттік жігіттер. Ехала, ехала, проехала. Е-мое. Има, анау калаш. Болғы, солғы, кәдің бірей. Биржа астың қысы өлді ғой, да? Өлді ғой. Кеттік онда. Бүйімігім, қадап жүрген ғой, бірген қадап жүрген ғой кәдің бірей. Так. Так, біреу өлді. Чисто, пацаны. Айтам, ойна, айтам, ойна, айтам. Нәу чисто, нәу чисто. Ой, ай. Ай, ай, ай. Ай. Так, мен шет біз біруге. Так, еще чисто. Ищи има кам, вообще не чувствую ему джиги просто. Так, бруги, то кам, чи. Так, все. Ехала на крик. Ехала крик. Пули кинг дергель, дай, пули кинг дергель, хашин дарей. Пули кинг дергель, айрат кадры. О, шин, шин. Куда, кель, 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 кель. Мне плохпалдом, плохпалдом. Уйбей. Аптал дангель. Уйбей. Секірдім мен суға! Зытқан соңғы строй. Жіктер қаз келем. Ема, қашудың кәм чемпион соңғы жіктер. Ема, көрдіңдер ғой қалай қашу керек. Если че осындай ол жағдай болатса, құшқы строй. Так, о. Так, мұна ұлта тетегенде. Мәсі, анадай лом берілді. Бітті мәне өзі. Осы ломды көрсен болды, алдыңғы кезім есіме түсіп кетеді тек. Шалмайым. Ой, ашылады ғой.
Ишне боевой. Мен сан иш микросхема, мен 15 МВК, мен атуни. Мэ, разрывной. А, бидет, просто разрывный бар екен ғой, дай мы. Оны атқансы. О, боевой ешік тағы. Бұл жігіттердің жапақтарын сұсаттық енді. И енді крейт күтеміз. Че там негізден? Не бар, не бар, не бар, не бар, не бар. Так. Групп тауалдың қалғандарын шықыған жоқсың ғой. Красавчик на. Эй, атак на. Сразу калаш пен болт код жиги. Базара нет. Енді қазір неге барайық? Лоткамызға барайық и домой ғой жиги, домой. О, ема. Келдік ей. Мерлин қараңдар, не істеп саған үйін. Йоху, майымно, нейс натуре бар ғой. Мерлин, успокойся натуре. Ананда үй салып тастай ма не адам деген? Біздің үйді қараң, Мерлиннің үйін қараң. Жоқ, буферканы өзім саламын, негізінен өзім саламын. Йо-май, база жоқ. Так, кеттік онда жігіттер, үй заттарымды салып тастайын. Так, жеке өшім үйдің ішін уютный қылып қойдық. Шкафымыз мына жерде. Анау мынау гараж келер енді. Так, енді үстіне ана бит ағаш қалып қояйық, а то бір екі оққа сынып қалады. Опа, мына жеріміз дамымай қалған. Мәссаған, мына қараңдар. Осы қапталдардың барлығына негізінен сықитып буферка салып қойыпты. Мынаның үстінде так бір слой, мына қапталдарда бір слой, тағы бір слой буферка қойып шыққым келіп отыр. И потом осыдан кейін қазір жігіттер космодромға барамыз. И космодромнан кейін андай туннель бар ғой, білесіңдер ма? Туннельдің ішінен де андай жақсы дроптар шығады. Соның ішінен андай бір қоршайтын варата шықса, үйдің сыртын қоршап тастайтын да, мына Мерлендікіндей қылды. Мерлинкам базар жоқ сияқты қойыпты енді, үйін деген базары нет. Так, онда кеттік. И қазір космодром лутайтын болайық. Енді как бы бас жағында выживанияға осылардың барлығы керек қой. Енді ойлайтын шығарсың да, біреу сразу кәдімгі калаш алып кеттіңдер ғой, анау мынау ракета ғой. Мегзиннің арқасында сау болсын. Жаңағы лукпен өлтіріп тастады ғой. Жаймен жаймен дамимыз ғой жігіттер. Выживание всегда на первом очереди ғой кәдімгідей. Ошиді міне шиді жігіттер. Танкар жақта жүр, е-мое. Вообщем жігіттер, қазір бұл танкінің шапанын сатамыз қазір деген. Қасымызға Мерлин керек. Вообщем деген, қазір осы космодромнан кейін туннель, и туннельден кейін осы танкін жарғым келіп отыр. Танкіден деген білесіңдер ғой. Алпа лут түседі. Бірінші космодром лутайтын болайық. Е-ма, оның үстінде не бар екен? Найс, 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 мен резет буду этого. Мәссаған, мынаның уже қыпсан зайтып саған, прикинь, келіп. Серьезно? Я 300 бірден еғіп қалған ғой. Е-ма, жеге, прикинь, келдім, ужикам 300 бірден еғіп қысы ғой. Бұрыт екен до конца сындырмай кетіп қалған үйіне деген жаңа инструменталға кеткен шығар. Қайда айтпа шықпа бұл қайықта үші? Отыр, отыр. Матрица. Жоз көп ПВОдан мансовать етіп кеткен соң, енді бұл жерде суық талып соғатын, потому что боқтау жерген соң. Не болды, неқтарда L9 жақтарда мұне кребер шығара? А жоқ. А, неқта ғой, йо-майо, тұра-тұр. А, не тұрай, смело, смело көтерілі бер. Салимать, салимать! Да того и мыс. Коптер сынган жоқ зато. Еще алған көкен, еще алған көкен енді болды. Не нервича, еще алған көкен бүгін. Бро, бізге келе тұр! Мынау не істін ау деген, ей! Көтік дайыр жіберді ма? Жоқ. Е, бір роса тығылып отпайым ба? Да, оң көзіме. Тығылшы. Ей, ба, сен әттуре шейдің сұң ол. Адырын әлейін ана. Кеттім мені. Осынаға. Бәс. Ема. Атып адыр. Е. Танка, құдай үшін аттастамашы енді. Пожалуйста. Танкі жанау. Просто космодромның үшінде не үшін бар ватын жігіттерін. Космодромның үшінде лут деген просто кәм 5 шынны ғой. Бұл жақтағы лутқа жетпейді ғой. Осының үшінде басқа жақтағы ПВО аттады мені, прикинь. Жеге бізге рейдке келген сияқты ғой, менің үшінде адам жүр. Е, прикинь. Үшінде адам жүр. Так. Жеге бізге деген вообще. Эй, Томиган мен атып тұр. Да? Я. Топчет кеміз, жек. Не может быть хом жасап кету. Эй, затқа түсіп кеткен. Өлтірдім, өлтірдім. Ой, урод, ой, урод. Отсын қара жігіттер. Қазір мынаның ішіне түсейін сосын саған. Не жаса, үйге хом жасай. Мәссаған, топсеттер. Так, скраб, пружина. О, как раз керек одеждалар, хазмат. Мынандай затолдым, так, лайн сон дейді, так монета ма, ну алып алайықшы керек болып қалар.
Опа, болтовка. АВМ мен болтовщик. Тихо. Жемен, жемен, мегзи. Так, екі болтовщик атып тұр, бұрыды, прикинь. Я сыртында, сыртында жүр. Не мен, дәл алдында. Бұрын, үш адам. Бір, екі. Бұрын ұғылады. Үші ұғылады. Ху-ху, я үші өте ұғылады. Магазин үшін бұрын атып тұр. Ема. Опа, болтовка. Шит. Мен де алдым. Ака. Ака, ака, ака. Так, топ сеттен. Так, так, так. Трупты қара. Алдым ба, екі труп жатыр. Я, я. Так, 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 на керегіміз саттарды лақтырайын жіктер. Ар жақта болтовщиктер атып тұр. Мегзин. Лутай, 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 лутай. Так, ЛРК. Так, ема жеге. Арттарынан кіріп келген соң мына жіктердің бар ғой. Бергі мен үшін жаққа қарата пуш етіп барайын ба? Давай, давай, мен сені прикрывать етем. Гоу. Ой, ема. Келатыр. Отказ, отказ. Сыхтой. Ой, кетті мен әжірді не. Так, ошым, жеге бейті көреге. Давай, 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 назыстардың. Назыстардың бәрін алып бәтейін, үйге парқ бәтейін. И потом содан кейін келеміз. А, Мерлин ба? А, Мерлин жа, рейди тотқан бұл тұрғу. Біз жа, Мерлинді өлтіріп кеткен жоқ бұзу, ә? Найман. Мерлинді өлтіріп кетті. А, солай ма? Біз заттарының бәрін келу алсындыш. Йо-майо, жеге, нағырыңдар, біздің жағы. Файтта неше зат выбивать еттік. Йо-майо. Натуре байыдық қо біздің бүгіне, алло. Так, наның арасында, мұнан қарыңдар, неше байлық, неше калаш. Шеді мұны шеді қо мұнау кәдімгі дежіктер. Енді деген, жаңағы, космодромымыз далада қалды ма дедім қо, мұна түрімізбен. Кеттік құрсын. Марлен, сен заттарың біздің үйде есе ча. Аларсың, оке? Енді космодром ұлтайты шегенде ақыр. Мұнақта бір орыстар бар мана, борзы кәм, чатты өздерің қарап отырыңдар қазір, да? Чат қарап отырыңдар, оқып, бізге деген боқтап, кәм, біздің қазақтар анауда мұнау, мұнауда мұнау деген боғау сөздер кетіп отыр. Кәз сол үшін олардың үйлерін тауып алып, кәз шапалақтарын сатамыз ғой жігіттер. Білесіңдер ғой біз деген аямайтынымызды. Сен антирад кей. Секір, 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 секір. Кім? Қайда, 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 қайда? Өлдік, өлдік. Нормально бәрі. А? Өлдік, өлдік. Антирадан. Рубашка бар, так. Сабе, бомж луттан баста кішкене, жігіттер тазалап. Так, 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 жігіттер. Жеттік ау, жеттік ау. Антираттар беріп жатыр пока что. Ал, бісміле. Оо. Ондай қатты емес. Пока говно, жігіттер. Мә, елу говно. О, ракетница. Бірақ бар енді бізде. Бар ондай қатты қуанатындай емес екен. Ту, ема, сишка тауып алмадым, жігіттер. Бір сишка болса ғой, бір хоть сишка, сишка, жеге. Менің трупым, менің трупым, менің трупым. Оо, менің заттарым жатсын қараш. Калашым деген ар жақта жатыр менің деген. А, міне жатыр, міне жатыр, міне жатыр. Міне, міне, міне. Так, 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 так. Міне жатыр, міне жатыр, міне жатыр. Так, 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 так. Бинттерді лақтырамыз, так, калаш, топлива. Мынау, так, пока бинттер керек емес. Оқ, ема, да афига оқ бар менде деген. Лутат тұташ, мегзин сенде оқ бар ма? А, не, орын бар ма? Ема, жеге. Ақыр лутат еттім ау, мынау бәлені бар ау, ақыр лутат еттім ау. Енді қаз бізге карга лутат етті көрек. Карганың ішінде де тажы. Просто мен жіктер сіздер ойламаңыздар, да? Просто біз рейд жасамай жүрік қой, неге жүрік. Бізге деген басында, бізге деген басында осындай выживание жағынан керек, да? Андай, жаңағы ресурстарды лутат ету, бізге деген, кәм, срочно керек. Ато деген бізде қараңдар, автоматтан басқа зат жоқ. Вообщем, так, карганы қарау жүрек, да? Так, каргада екі крейт, әлі ол активити етілмеген шығар, даже активити етілсе де, біз деген бара аламыз ояққа деген. Вообщем, коптер тауып, каргаға бару керек. Осы каргадан кейін жігіттер қазір деген антирейдке или рейдке барамыз ғой жігіттер. Енді мен анандай каргаға приземлиться етуден не чемпион емеспін. Жабысық болу керек болып тұр бір жерге барып. Секіруге дайындал. Секіруге дайындал. Давай. Ехалана. Ехалана. Мен кәм ерте секіріп кеттім. Адамдар бар. Адамдар. Чи жүт қалдым. Чи бір қыппа менде. Менде мына жақтан күтіп алды мен, прикинь. Мына жақта адамдар. Жо, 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 мына жақта адам бар. Қазір мен саны тапалақтырамын үйде. Ничем. Карга кетсе кетсін. Шприцтер толтырып қояйыншы үйге. Так, шприцтер қайда? Так. Ойланып отырмын жігіттер, манағы астында андай туннельде бар ғой, білесіңдер ма? Мен просто бұл видеода көбісінің сұрауы бойынша енді мен қазір осы соңғы кезде кішкене өзімде выживанияға не істеп жүрмін да?
көңіл бөліп жүрмін. Енді көп видеоларда мен атсам рейдетем ғой, енді осыда кішкене зат істейік, кішкене выживать етейік, ананы лутатейік, мынаны лутатейікке бұйырса алдағы уақытта танкі не істейміз, танкі жарамыз алдағы уақытта. Сочно, сочно кетейін дрожиктер, сочно и мощно кетейін дрожиктер. Лайктарыңызды кәдімгі бас-бас-бас-бастаңдар жігіттер, білесіңдер ғой не істеу керек екенін. Мына саған карточка ма, 150 карточканы. На-на. О, на-на. Чиктер. В общем, осер ғой біздің лутатсетін жеріміз. Осер лутатсету керек қой, мегізден. Нақта деген тал, палуды шығады чиктер. Так, кеатр тағы біреу. Үй, оғын бұты қопты ғой, мәсе, оқтан оппың. Так, в общем, чиктер, мынаның асты ғой, мен мағадан айтып отқан туннель деп, білмей отқандар бар шығар араларымызда. Бұлың астында деген кәм, серьезно кәм, тал, палуды шығады чиктер. Мүмкін сишка, мүмкін керек заттарымыздың барлығын тауып алармыз. Так, опа, мен 120 бердім. Просто глушакпен жүргеніміз адамдарға беспалевно болайық та. Адамдар келіп қалса қазір артымыздан күтіп алады да сосын. Үй! Мыналар айтпақшы бомба лақтырады, соны ойла. Мына көкелерің не айсаң? Граната береді строго деп. Вайна кетіп отыр ғой кәдімгі мына жақта деген. Біреу дед. Екіншісі дед. Үшіншісі дед. Оқ жетпей қалды. Дальше, дальше жеге. Дальше, дальше, дальше. Енді жаңа мына ботлардан жинаған оқтарым ғой. Ойбай, ойбай, ойбай. Так, міне мына жақта кім ғой ящиктер? Мен қайда бара тұрмын? Достолка, так, говно, говно, говно. Так, мыналардың бәрін лақтырамыз. Опа, говно. Так, мынаны ішін қараймыз. Тоже говно жеге. Ема, говноның говносы. Опа! А? Черный сиқы тауып алды ме? Серьезно? На бою ящик не тут аж олдым бүрген. Ё-моё, мен қалай көрмей кеттім ананы? Серьезно? Ема, иә. Блин. Кәм, мұңайып, мұңайып келе жатыр едім, кәм, мұңайып келе жатыр едім, кәдімгідей, кәм, тым түспеді ау деп келе жатыр едім. Ушак. Прикинь, соны ана жаққа бәрін салмай, мына жаққа тықпаған болып тұр ғой. Базар жоғы. Хорош, хорош, красавчик. Кеттік онда, домой жігіттер. Коптерімізді алайық та кетейік бұрсын мына жақтан. Ар жақтан адам күтіп тұру да мүмкін, мегізден. На готове бол. Домой пришли. Жап бұрсын есіктердің бәрін. Так, полный МВК ғой біздің бункер деген жігіттер. Так, жігіттер, мыналардың барлығын салып тастайын. Ішіне қаратам. Так, жаңағы алған заттарымыз. Бұрсына, вообще дым ұнаған жоқ маған бұрын манағы түскендердің біреуінен бірдеңе ұнаған жоқ. Так, бізде деген, так, ноутбук бар да, скраб жағынан анақта деген 900 бірдеңе скраб, анақта тағы бірдеңе скраб. Кішкене переоборотка жасап, кішкене скраб жинау керек еді. Жаңағы мына заттардың барлығын изучать ету керек. Бізде неше компонент бар е? Бізде талпа кене компонент бар ғой. Компонент. О, скраб көп па не сенде? Че там, Мерлин, қайдасың сен? Сегіз скоростной ракета алып келші сенде деген. Мана ракетаң бар еді ғой, білесің ба? Все, бартон, бартон, кәдімгі. Иә, как раз танкі жаратын сегіз скоростной ракетамен жігіттер тезірек танкі жарамыз. Мен қолымда базука бар, өздерің көріп тұрсыңдар ғой. Танкідан кейін уже ары қарай рейд кетеді ғой жігіттер. Рейд. Марлинге барш, Марлинге барш. Саған жаңағы ракетамен скраб беріп жүресің. Жігіттер. Окей. Скрабтар алайық та, мен қазір мына жақта ракеталар бар еді ғой. Так, в общем деген қайықта еді. Уф. Неше ракета берді екен? 10? Ема, сау болшы, Марлин, ей, красавчик, ей. Айрамыз ғой жігіттер. Қайс, қайс, қайс. Оу, шет, мен шет. Қайс. Почти 3000 үсті ғой. Ананың барлығын изучать етейін деп отырмын ғой жігіттер. Барлығын изучать етейін, керек заттардың бәрін изучать етейін ғой үшім деген. В общем, боеприпастан мынандай заттар, мынандай калаш палаш. Кәм, изучать етпеген заттарым қалған жоқ. Енді тек важный заттардан сишка қалды ғой тек жігіттер, болды сишка. Апталмен баратын жиге. Мегізден көтін айырып жатыр анау походу. Так, кетті біреу. Так, тағы да тиді біреу. Тиді, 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 тиді. Опа, тиіп жатыр, тиіп жатыр, тиіп жатыр. О, шиді міне, шиді. Опа, тағы біреу тиді. А, міне, міне, менің қасымда жүр. Тиха, а мынау сен ғой. Патруль. Все, жардым. Жардым ба? Жардым, жардым. Патруль жүр. Патруль жүр да еще да. Плюс. Адаймыз ғой, адаймыз ғой. Тіпті так, екі ешік көріп тұрмын. Үш ешік көріп тұрмын, топовый. Сишка түссе, ема, базар жоқ. Менің ойымша сишка түсетін сияқты бар ғой, что-то чувствую бар ғой, ежі. Патруль жүр. Блин, патруль не жүр, жаңғарыңдар жігіттер. Есі осы норма да болсын. Не бар, не бар, не бар. Айтпаңдар, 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 айтпаңдар. Ема! Ема, люк! Люк!
Окуп. Окупиң бе, окупиң бе? Окуп, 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 окуп. Ондай қатты емес, ондай қатты емес. Ту, има бір. Не версия олады ғой бір. Пулик. Бір шту камерадан жақсы айтыр. Пулик қайда? Пулик қайда? Ошын бізді дейін қазір мынандай 4 простой ракета бар, и мегзинің жаңа алып келген сишкісі бар. Оны изучать етіп алдым сразу же. И потом қазір сишка и ракета мен рейд жасаймыз. Ажақта бір не бір гигант үй бар ғой. Мана мегзин, а Марленнің айтуы бойынша кеттік шаймен заттарымыз дайындап алайын. Так, грандиозный кэмп. Кэмбар ғой, кэм-кэм рейд қожиктер. Мына ешіктің іші золото ғой, ішінің барлығы. Жаңа өздерің көріңдер ғой, қалай бәрін скрафтетіп отқандарында. Барлық заттардың бәрін алдым да, мынандай зат шығардым ғой жерге. Қараңдаршы. Енді тек қана бізге қалау ажаққа барып кебетке салып түрелдер установить етіп шкаф қойшы салып жүрейін қазір. Жестко рейд жасау керек қой жерге. Онда сиғанша алыңдар. Сиғанша алыңдар. Ей, ойнамаң, ойнамаң, ойнамаң. Ал аман сау барып қайтайық ана рейдімізге. Вообщем, кеттік ал. Жігіттер қазір көресіңдер қандай екен. Жап жақын жер, жап жақын жер, анау нормально жақын жердегі үй. Мынаны рейд еткісі келген ба? Қара кебетке салған жаққа қара, көрдіңдер ма? Походу кішкене рейд еткісі келген. Мә, толпа шкафтар тұр ғой ішінде. Так, міне осы ғой жігіттер. Или рейд жасалып кеткен жоқ па? Кетті қарақ қойтық. Мәссаған біз мынаған дайындалып жүрік қой манадан жеге. Емай, даже қарамаптық та ғой мына үйді деген. Рейд етілген ба, рейд етілмеген ба? Ананың үстінде постройка жасаған, аңғар анандай. Есіктері... Кенкі бар ма, кенкі? Кенкі жасай қоямыз қазір. Не гниет, не гниет, не гниет, 100%. Билдинг бүкір. Емай, турель жасап тұр екен ғой мына турель. Ох, има мен адам ба деп ойлап қалсам. Кебетке ресурстар алдыңдар ма жеге? Е, алдық алдық алдық. Мен өтіп баратын нағапталына қарата. Опа, түсе болды, өтіп кеттім. Так, жеге, мына үй деген не жасалмаған. А, рейд жасағысы келген нанғыра. Берге, берге. Үшінші жерстак МВК. Е, мына үй деген вообще нөл рейд етіліп тұрған жоқ. Шкафын таппаған мыналар деген. Шкаф жоқ ма? Е, мына неше бур жатыр. Нанғыра. Жоқ, шкаф бар, бар, бар шкаф. Билдинг блок жоқ қой қарсай. А неге үй шірімейді онда? Енді жабдың рейд жасап кеткен шығар. Бақшы. Емай, неше бур. Аңғара, неше патрон, неше оқ. А, мына жерде болған не шкафы походу, қара. Мына жерде болған шкафы. Блин, калыштар жүрген жер. А, иә, жігіттер, мына шкафы жоқ екен, мына қараңдар, мына көкжат, көкзат жанып тұр. А, иә, мына үй деген рейд еткенде вообще идеальный болатын еді ғой, жеке де комментарияға жазып кетіңдер өздерің. Менің ойымша кәм әдемі болатын еді ғой, әдемі. Нағапталда калашистер жүрсе, калашистердің шапалақтарын ұсатып жүрейік. Есін үйіздеп қайтамыз ғой жеге. Көрдім калашистер, екі адам жүр. Қайда? Ту, неқта. Мына қапталымыздағы үйлер бар ғой, не? Әне, әне, қапталымызда үй, әне, әне, екі адам жүр, екі адам жүр. Мен сол түстер, көрді, көрді, көрді. Мен сол жетіп өрдім біреуге. Атың, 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 аналар, опында, опында. Зажимай тетең, жігіттер. Мен 44. Хорош. Зажимаем, зажимаем. Кіріп кетті ана, тесікке кіріп кетті. Балтовка біреуде. Так, үйге үйге заттарды. Кімде көп зат бар? Кімде көп зат бар? Кімде көп зат бар? Менде. Жүр менімен бірге үйге барсақ, сосын қайтып келіп атсамыз. Так, басың шығар қазы кең. Хима. Құрда қандай шелден атып тұр ма? Пикселден атып тұр. Мый! Шығып маған бір эфперт тұрсаң ба бір кең анау. Тигіз аласың ба вообще? Тигіз алмайсың ғой анау. Секіріп кетейін. Емес, секіріп кетейін ба? Солардың кіршісіне ма? Иә, иә, сен жүргізіп басасың, ары қарай не кете бересің. Жиги мен прикрытие деп оқыған. Кет, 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 кет. Нормально. Понял. Так. Вообщем, үстіне барып кәдімгі жарылам аналардың. На ровном месте кәдімгі крыш болып кеткен ғой жиги. Е-мое. Қонып жеткен жоқпын даже бар ғой. Мегзин, а Марли сен мен прикрывать етіп қазір айырамыз. Қазір мен үй. Қазір, қазір жігіттер. Қазір, қазір. Так, вообщем, жігіттер. Мына чорттарды рейд етуге баратыр ғой. Так, 4 базука бар. И 40 ракета, 12 сишка алып келдім. Так, онда осы жерден айырат шығармын деп отырмын мен осыдан. 300 кеттім. Рейд кетті. Менде қа топ сет кеп шайна прикрытие ойын. Опай, понял, понял. Енді мына үйді білмей тұрмын алшықтар. Все, убежали дейді ғой. Аңғара, все, убежали, бірдеңе, бірдеңе. Үш! МВК. Йома, сен екен ғой отқан? Е, мыналар деген үйлерін перенос жасап тастаған сияқты ғой, даже прикинь. Ей, мына есігіне. МВК есік тұр ғой мына жақта, МВК есік тұр ғой, МВК есікке екеуі емес пе еді? Иә, екеуі. Үстіне жасайық па, үстінен, үстіне потолок тұр ғой.
Просто мынакта деген ресурстар деген опа мен шкафын таптым айттым го. Так не бар? Так. Калаштар бар. Ресурстардың бәрін алып кеткен алар. Алып кеткен алар. Ема! Бар бәрі орында. Жоқ, шкафындағы заттарды алып кеткен. Шкафындағы чисто. Үлгермей қалды. Хотя бы ема автоматтарды ғана. Хотя бы автоматтар. Ю, неше берданкадан қараңдар. 4 калаш тұр, бәрін жүнде аламыз. Неше? Оларда бәрі ресурс талпа болды. Ресурс нормально болған аларда, прикин. Енді алып кеткен. На чатта жазып отыр, аңғараңдар жігіттер. Так, за. Я вообще налар алпит кенек и заттар нгерн. Куткан жок позвезор. Я, он дает. Я, макалаш стартинг берлаган жинди волом мин газер и говорб. Так, компонент, ну как раз микросхема джиги. Труба, ё моё. Нанг берн алпитин. Так спас он дает киригемис. Алвонч барлаг заттар. Иги перек ниже сами шиктер. Перенос. Перенос шасогер и ворота. What the fuck? Нилт. Ема! Мана, манадан, мана кибит корго шерт тұрған. Соның ішінде да просто миллион калаш жатыр ішінде деген. Валлахи. Валлахи, АВМ, болтовка, базука. Тратырнан. Аяқтап тұсады ма, блин, нанғараңдары. Миллион калаш просто. Все, енді, манағы кебеткедегі барлық заттар тасыдық жігіттер. Ема миллион калаш, ажақта миллион рестер жан, өздерің көріндер ғой. Барлығын тасыдық, ана читер деген бірге зорға тасыдық қой, ана читер деген тасыдық қыз батты ажы бар ғой. Мүшшок бар ғой. Енді, үй. Үй үзу керек жеген. Анда үйлер қызықтырады ғой бізді, конечно же. Так, так, так. Көкес, көкес. Мынаның үй гнивать етіп атқан жоқ. Все. Мына үй біздікі, жігіттер. Кет, хом кетшеш, хом. Так, вообще мынаны өртеп тұсау керек болып тұр ғой бізге, жігіттер. Өртесін. Так, 14 ракета пока что мынаның ішінде бар, жігіттер. Кебеткіміз зайып, жігіттер, прикрытияда өзіміздің кәм фирманы төреліміз. Мына МВК дверь ғой. Менің ойымша енді бір МВК дверь шығар енді тек. Қалай ойлайсың? Давай, айыра берейік. Айыра берейік, айыра берейік. Так, асықпа, асықпа, мегізейін. Асықпа. Так, екі үй тағы да. Так, екеу. Нормально джигейм. Так, тағы біреу. Опа, мына қапталдар. Мә, саған аңғар, мына фундаменттер. Мә, сәлем айт. Сәлем айт. Қаптал МВК екен. Ена, МВК-дан нұру керек қой. МВК-дан нұру керек қой. Арғары уже лутовай ғой. Иә, 8 шишка. Камен, 8 шишка алып қайтайын. Иә, қазір алып қайтам. Қалай ойлайсың енді, так. Енді екеуінің біреуін жарсақ, сірә лутовайдан шығатын сияқтымыз ғой, да? Менің ойымша солай сияқты. Да, осыдан жаймен. Так, біреу. Так, все, последний. Мессан. Аржанда тұрғы шкафы. Версайкин. Опа, компоненттер. Давай. Так. Блокта. Так. О, блочный. Эй, рейд блокта деген шкаф цындар алмаймыз. Мана Мерлин айтқан екен го. Ема, жігіттер, мана серверде сондай бай прикол бар. Так, мыналардың бәрін сындырш, кенжалмен сындырш. Нэнгли бәлемен сындырып атырмын мен, 32 хпдан кетіреді. Енді МВК қалып қойғандарына қарағанда жігіттер. Пулемет. Шишка. Окуп. Ема, қазір, пока что окуп джиги. Так. Нормально. Визи сенан кишкенгара пулик. Так. Ема аптека жағына нормально джиги. Разрывной МВК дверь. Хазматтар. Так. Налар ляқтып саймыз керек еместерді. Ема мишкелер чинак поймаған дандай. Жынды келенгі. Вообще мен оймыш. Опа. Так. Рейдблок жоқ қара. Рейдблок жоқ яр. О, 5200. МВК. Ана МВК деп бұңу. Скрап. Найс. Найс. Строить тут тасаш, Так, опа, керек заттардың барлығы. Алардың бәрі микросхема. Так, все, мен уже фулмын. Нормально, жігіттер, болады. Мен ойлай едім ғой, мына үй деген натурикам бомж деп ойлай едім, бомж. Хо-хо, мына жақта деген бір шалқайып жатыр екен ғой, өліп қалған екен ғой. Қолында заттар бар. Иә. Так, наған деген 2-3 рет зат жасау керек қой, жігіттер. Қазір көреміз. Я подход жасау керек, былай жүгіру керек болды ғой. Так, жеке домой келдік, хоммен.
Как раз скраб еды го, как раз храндыш, мың жарым скраб бар. Как раз МВК дверлерді каз қоямыз үйге. Ема, жеті сишка, өзімізде де бар, базар жоқ сишка бар жеген, но бірақ. Бұл да не мешает қо бізге деген каз бауыр ода, ё-майо. Так, тратырын пулемет. Мына оқтарды мына қа саламыз. Ема, неше ака бар бізде. Боже мой, деп осын айтады ғой. Так, бізге енді сачелді менсінбейсің ғой кәдімгі жігіттер. Датау сачелді менсінбей кеткен соң ғой кәдімгі. 1800 скраб бар еще. О, бейби, бейби. Кеттім мен негізінге қарата. Турелечкімізді алайық. Біздің родноймызды. Осы турелі олмаса біз деген защищать алмайтын сияқтымыз ғой өз-өзімізді. Сау болсын. Тұрмен келесі үйге жігіттер. Эй, режинный ма? Қараш. А? Не режина. Бұта қандай үйі ғой мынау деген? Тұра. Ракетаң жете ма? Жетеді, 16 ракета бар. Давай сверху бас. Айыр, давай. Давай, давай, делай. Коптерде. Коптердегі рейдшіктер, коптерден рейд қой. Давай, давай, давай. Айс, кішкене көтерілейін, күте тұр. Давай, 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 қазір негізден күте тұр. Давай, давай. Үй! Ойбай, көкіс жерінен шықты. Көкіс, көкіс левел бермей шықты. Жат албасты. Жат. На-на. Нормальный гитватор, нормальный гитватор. Сплэшпен. Түннің бір бағанда коптермен, базукамен рейчиктер. Нандай вообще менде болмаған. Даже менде болмаған. Қазақ ютубында болмаған нандай деген. Шықтер лайктарыңызды басыңыздар. Аямайдайын жа. Так, на-на. О, мен еще қисы қатып атырмай, чатай. На-на. Опа-на, сынды. Так. Менде базука бар әлі оқталып тұр. Опа, мына жақта есік бар екен. Мен ал лутовойын есептіп тастағандай, прикинь. Андай ол жауып тастаған, кілтеп тастаған. Реніп қалды ғой. Реніп қалды бала. Сындырдым, бәрі затын сындырып тастадым. Иә. Так, опа. А, рейд блокта деген шкаф шығара алмайсың. Так, ішіне түсейін онда, менде не бар? Коптер жоқ кетті ғой, коптер жоқ бұл жерде. Так, ішінде не бар? Опа, как раз лестница керек еді бізге. Найс. Лестницаны неғып қойшы шыман. Мәссаған, мынау деген. Опа, по компонентам. Нормально. Кәске барам күте тұр. Мынау үйінде жоқ шығар айтпашы да? Так, бірдеңе қайнатып отыр екен. О, қасқа. Пешке қайнатып отыр екен, пешке. Е, мана ана да бар бізде. Мынау үйдің есігі. Иә, үйдің иә, үйдің есігі. Так, көрейік енді, если затында, шкафында ондай қатты зат болмайтын болса, енді заттарын қалдырайық так шекене, да? Мегізген қалай өлесің. Иә, дұрыс идея, покупайның оқып. Үй! Е, өлтіп тұрады мені. Атығандай, неге қандай, неге айтам қара. Не знаю. Ар жақта антирейдерлер жүріктер. Арла қойса жақсы ойынды мынау. О, сонда болды, лақтыр. Так. Емана ата отырмаған, прикинь, ракетамен. Понял, қабылдадың ба мені? Иә, қабылдадым. Опа, сыртында, келді мыналар. Аля, 20 секунд, 10 секунд. Енді берданк бар, сразу сілчем. Өлтірдің бірді? Бірді өлтіріп тастадым. Забордың сыртына кетіп қалдым, ішінде жүр. Сыртта. Дәл астында, дәл астында. Бүгін жатыр мына жақта, шалғайып. Онда елерге. Так. Топтарың бәрін ұлтайды екен жеге. Так. Топсет жатыр, ананың топсет жатыр, манағының. Мен кіміз бе? Міне, манағының топсет жатыр, қолында АК-сы бар. Сочный мой АК, келші. АВМ екен ғой сен, АВМ өлтіріп саған екен ғой, прикинь. Шиілі. Лестница ма, лестница? Ема, топсет нада деген. Татар, лестница. Лестница саныватыр бәрі. Ананың, мә, іші түсіп кетті, ажы жоқ, нақты, печкілер бар екен ғой. Так, шкафының ішін қарай жіктер. Так, ай, скраб жағынан тек шіктер. Скраб жағынан бізде веревка бар, давайте скраб алып кетейік, заттар изучать етеміз ғой. В общем, бомж ғой мынау деген. Мен қазір фул залутать етіп алайын, мынаны мегзейсін. Бусми, кумон бебе, кумон бебе. Найс. Та жігіттер, коптермен сыздайық енді. Опа, мына вышка че? А? Мынау рейділген ба, қараш? Е, жоқ, рейділмеген мынау е. Қайтып келеміз қазір мына жаққа. Дом, милый дом деп осыны айт. Дом, милый дом деп осыны айт, шіктер. Вай, натуре ресурстар.
енді ресурс жағынан шықпай атырда, но бірақ сишкі автомат жағынан, ойшым, жоски плюс сөйміз ғой, жектер. Сендер, ешкінің шын бір көрсет жүрейін сіздерге, да? Мұна біздің чисса рейдке арналған біздің сумкіміз десем болады, ойшым. И мұнақты талпа калаштар компонент ема, кәм, бір видеоның ішінде дамып кетті қо. Кәм, жоски дамып кетті қо, жектер. Мана, да? Ең бас шыққан бомба жетіп қой, ем, лукпен жетіп қой. Бізді так 12-12-18, енді математикада ондай қатты емеспін, жіктер сіздерден пра-пүш-пүш-пүш-пүш-пүш-ене. Ойбай, анем ляқты жетіп, ракетін сәмді. Так, 40 ракета бар, ойшы мұнау мен 50-12 сәчел 200 пачте 300 разрывной бар. Мадам қарақ қой өтканы, так кіршасына қонайық, мәне сонда да солын ішіне батарея бар, прикин. Что-то и опасны көрінеді ол кәдімгідей. Угрожающий. Угрожающий. Отстрелищий сор. Месси. Ой, нема. Ой, бай, хадал колдун. Да, джиги. Нангара, ининг, бергурн, три. Челлендж, кинди. А жахтарда, сумклер тур, нехта гаражка уже. Смело жить, это было, Игорь. Смело. Има обжаю голдры. В общем, это ханда. Да, в общем, шиктер, без задиги, жирма тур, сишка. И уника, сачель. Турт бабовка, бір ракетан оғы. Сіздерге айтайын ба, неше сағат отырғанымызды? Кәмен, осы жерде қазір тұрмын. Сағат 4:30 деген түнгі. Жігіттер, түнгі 4:30, 6 сағат запись жасадық. Міне, осы жерде, именно осы жерде қосып қоямын мен сіздерге бар ғой. 6 сағат запись, жігіттер. Барлығы сендер үшін ғой. Сіздерде енді мынандайдан кейін 6000 лайк қалай жинамаймыз біз? Айтшы, негізі. Ладно, ладно. Ладно, ол іш емес қой, запись, ладно. Монтаж дайтам да, өте скучно тут монтаж жиен. Снайпа. 4 сағат кетеді ғой, ма 4. Айтпа. Аз дегенде 4 сағат. Бас деген кәм, күт болатын күн ғой сол деген. Былай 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 гаражкіме кететін болса, через есік наған деген менің ойымша деген мынау гигант үй. Қараңдар. Нормальный, мынау деген нормальный. Через есік походу не подходит, жиги. Труба бармасын. Ойланайық, ойланайық, жігіттер, ойланайық. Опа, мына жағын недострой қара. Так, надан. Но мы спадет сызық, да, полоска? Я на нашиш. А, син. Лагетин деп тұрсың бе? Асты металл, ғара. Асты металл, тұрат. Мен схема мен, мен схема мен. Ара, мына жақтары металл, ғара уже. Көрттісің бе? Неге мына асты, мына жер металл? Мына жағы, неге металл? Солға, солға, солға. Барлық заттары бар да, бірақ енді. Қанша дегенме экономичныймыз ғой бізде. Нажақ астына түсетін, астына түсетін гараж канал. Біз походу чисто лутовойдан ұруда мүмкін біз негізінде. Ой бай, бітпеген екен ғой. Негізі мен сұрашын көтер жерші сүсіне. Давай сен көтер жерші сүсіне. Давай, так, жеге на жерлерді ойлану керек енді. Онан кейін нормальный екене. Бердің бе? Ай, хорош. Ай, давай. Арғарай тұлық қол. Так, қаптал жігіттерді қарап қой. Уже күн батып отыр жігіттер дала деген. Ан, шеше тұрайық күшін. Орсын деген минус. 30 оқ кетті ғой кәдімгідей. Так, че там, қарақ бара, қарақ бара, не бар? Мен патрон алмаппын ғой, пятерка, прикинь. Екі сиха. На. Мен бер жүрем. Лақтыра бер, мен пока что үстінде прикрывать етем. Хуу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 . Так, штинг. Так, мынаның артында шығар да енді, да? Қалай ойлайсың, так, енді ящиктерін бір қарай емешіктер. Компоненты. Антирады. Опа, мынау керек еді маған. Использованчик как раз. Так, а оның артындағы ящик че? Так. Давай, родной. Ай, ала алмай атырмын, артындағы ящикті ұстауға жете алмайтын. Так, мына жақта. Так, скраб, 299 скраб, нормально. Үшінші верстак. Так, былай тұр. Редблок. Лутайтылайық, смело лутайтылайық. Әзір. Оның артындағы ящик керек маған. Все болды. Так. Ой, как он сера! Я так и знал, ро, так и знал, джиги. Эксплозив! Без изучен окр, как раз маган. Так, антирад, так, микросхема, компоненты. Но самый важный за тардым барлаган, у Сергея так поработал трогать, джиги. Вы бадик накалашал, хоть и. Ой, как он сера, джиги. Нормально, казано, зад пацан, редблок пацанчик. Блайтер, возьм. Стоим газ, миминди стоим газ. Опа, мне ссадом го. Миллион на ваши кене. Ика эксплозив, но натуре сера ларгетет наван. Так, тур 499, вон МВК. Ағашты дым, мұнау алай енді, жақшы нағаны кене, де олса бар ғой, мигзин, таспен ағашты.
жеге мынағаштардың барлығы бізге ондай қатты керек емес. Анау холоктан өліп қалдың ба не? Жеге, прикиньте, мегізден холоктан өліп қалды. Так, нормально, нормально, нормально. Мегізенде так керек заттарды алып алайын. Так, надан алып алайын. И на жерден қалай шығамыз енді. Так, мен онда. Так, мегізден, үйден шықты, зат алып келші. Лестница, лестница. Шықтырка, лестница алайық. И содан үйге барамыз. Так, жиги, видеомыздың соңына жеттік, сіздерге от души рахмет. До конца қарағандарың үшін, осы видеоны кәм әдемісіне қолдап кеткендерің үшін. Енді келесі видеода кездескенше, бұйырса, енді манаға айтқанымдай, басындағындай, бұйырса, контентті кішкене өзгертем кішкене. Енді рейдтер болмайды демеймін, конечно же, рейдтер болады, ол рейд болмаса видео болама арастан. Сол үшін де выживание рейдті де қосам, бірақ енді выживание кішкене көптеу болам да. Енді бұйырғаны болады, чиктер. Рахмет сіздерге от души. Берсе келесі видеода кездесеміз. Давайте.